Sir, nwng saka norok multiple time Delhi o thangkha, Delhi kwlaikha. IPFT bo separate state, Tipra Motha Greater Tipraland, borok bo separate state, tabuk norok bo statehood demand. Norokni naina thangkhe, sana thangkhe norok sanmung kaisa no. Norok kaisa khorang khlai sankha khe bahai wngkha sir? Ang to kaisa khorang no khaijak. Agi wngkha IPFT tongphuru, aphuru ang GS tongmani. Aphuru to kaisa khorang no, ebong aphuru oppose khainai bo gila, ang political party ni bung saya. Oppose khainai gila tongo. Even student organization sute sanya ko aphuru. Tao bo sanya hwnwi mano. Hwnkhe kwrwngsa khorang khainani uansukmani kendo aro kwlaiya. Biyangma tlang thang, power phaising se tlang thang. Akhai IPFT ni example. Nwng abo 2017 wngkha o lama kasu phuru lengta chengta bung laikha. Kintu abono khai ulo 18 khai BJP no se hinde norok nadi hwnwi sorkar chapai di state ni CPM no hotok di, hotok lai nang phaikhe, phaikhe de. Aswk strong tongmani aphuru. IPFT mane Tipraland. Kintu abono tam khai rikha abo Ishwar simi no sai mansio. Tai kebo sai, borok bo sai maya abo. Ang o kung sao sir, norok jotoni no je o separate state no twi san tongthani o norokni okrarokni khorang jotono kaisa. Norok kaisa jaga o achugwi sanwi maya da ang kung sanai sir. Kaisa jaga o achugwi sanna hwnwi no IPFT wngkha. Sabo sankha. Kintu abo saka saka lukujari bising lala thata. Je lead khainai bo kha bai sai naiya. Bo just tlang kun rokomi da goti nai montri rok la chai malangno. Abo se bo bini naharmung wngwi tini ake bwdap saklai thangkha I statehood mane Tipraland. Hingke abo kwrwngsa achukni khlai rikha ble je borok rok aphuru kwbangma political party oppose khlaijak, abo no se overcome khai hajar hajar Tiprasa rok fight khlaikha, Bormura kasukha. Asta bolo chwng bulaikha. Aswk khlaimani abono mane imango kwmama hai se wngkha chwng khe abo. Sir, haikhe tabuk norokni sanmung tabuk aro tongkho statehood demand. Norok bwswk jora tei khaka norokni o samungno norok Delhi o thangwi sana tubui rwphai manang hwnwi Tiprasa rokni bagwi. Abo to ang saichung baiya. Tiprasa dopharok, ao chini statehood nango. Tao Ogur Debbarma song, Japhu song, Bisu song khlai tongo. Borokno chwng phan rwnai. Hwnkhe ba manwi mano. Chwng phan si maya khe chwng bahai khe omono Delhi ni nang rwna ba. Sir, a phan to 2009 ni simi nwng je IPFT thansa wngwi khorang tisao hwnwi nwng saka, amo lama phirwi thangkha, aboni pore Tipra Motha Greater Tipraland thansa ni mari bo nukjakha. Hwnkhe tabuk tumung tei Tiprasa thansa wngwi phaikha. Manwi wngkha hwnkhe tamo wngwi nai? Khwnadi, thansa wngwi je leader nanai, bo bini sarthono tek khai, bo se statehood o se bini mokol mangnai. Nong no political power yaphar rwkha, hwnkhe tamo khainai sir aphuru? Statehood. Statehood no karwi, yaphar rwkha. Chwng political power bai wngya, statehood nango. Toma political power ba, vote di, vote di political power. Ar tamo? Autonomous state, na TTC, na 125 tomo Songbidhan Songsodhon, bubo. Ato political power o khobjak chukya. Keno chwng khai statehood khai, mane, totally separate from, mane, non ADC no, ar ADC no upgradation khai statehood nanani. Abo khai chini mul naharmung. Abo sara wngya. 11 din IPFT Actually, aboni lagi nangmani da. Wngbaikha, aboni pore bo abo koijon alada alada sai tongo. Abo langka wngmani bisingo tamo BJP ni thangbaikha. In the name of IPFT ni. Yang khe IPFT ni tongo, Tipraland ni tongo, khe BJP ni dola, dola o hapkha. Abo mokol tongo, mokol kwrwi hai. Khunju tongo, khwnaya hai tongo. Borokni demand aro kaisa montri 2009 ni simi tabukso jora norok salai phailai kho kwcharo minister, MLA, MDC, EM bebak no wngbaikha. Obo kahai wngmani yagulo phano separate state ni se phano kwrwi. Obo ba jonogon da bul, netritwo rwnairok da bul. Paithago tamo sana muchung sir? Jonogonni bo swngtai tongmani. Nwng to age Tipraland se samani. Tangwi nwng tamo Tipraland biyang thangkha? Biplab Deb saphuru borok Tipraland naliya, agi CPM rok samung khaiyani bagwi se borok Tipraland, agi CPM rok samung khaiyani bagwi se borok Tipraland sano. Tak chwng development khaima bai borok Tipraland nailiya. Hwnkhe Sunil Deodhar saka development khaima bai borok Tipraland nailiya. Hwnkhe Sunil Deodhar saka Tipraland wngna se riya, phona babu, phona babu, haikhe norok cabinet ongkhorwi thangdi. Aptwibo hwnkha ble. Keno abo nugwi tongwi bahai khe jonogon thangwi singya ba. Tak muitu mano, 74 salo kwbangma jaga CPM ni Ganamukti Porishod rok go mass meeting rok khai manliya. Tamni bagwi borok phatarni borokni chitogo hwnwi. Ngai tabuk to kwrwikha, public rok kuno action naiya, sabo saiya. Thangwi swngya nangma ta nwng, montri swngna nangmani, neta no swngna nangmani. Hwnkhe thokokjagwi tongkhai public no to oro satai tong bwle. Satai tong saya, hwnkhe samo dus nela. Kuno step da nahaka tabuk jora? Public no aphuru bo boni tamo bono, IPFT phuru bo hou hou wngkha, kintu statehood demand bhuktwi bhuktwi chwng tamo wngwi man abo wngkha khaijakya, tamo nogo ka mane seminar khaijakya, saka kaham khe bujok rwjakya, ebong aro je borok hou hou phainairokni ang tamo analysis khai sai mankha ta. Borok just Bidhan Sabha power da phai phuino chwng tamo strong wngwi aro se khaprum laio. Leadership ni bisingo amo khaprumo ebong jara public ni bising ba IPFT ni phainai ni aboni khaprumo. Haikhe to IPFT bo kwbangma borokno wngkok khaikamo, protest khaikamo, buko nini chini Tipraland, chwng omtwi khe nwng bai se tongya, nwng oro se ma phainai, nwng wngkoni cabinet se ma ongkhornai. Ongkhorliya ble even chakri porjonto 5 bosor rwi malangya. Ebong o ghushito prai 20,000 khani khwnao, sawa khwnao. Kintu rwi manangya bisi babo. Hwnkhe abo han example tongo. Jemon puto, ang swng saka, 64 jon tlangmani khoroksa ST kwrwi. Hwnkhe 39 jon tlangkha. Char jon general hapkha, tei baki chwng. Kintu hai kintu kwbangma hai tongle, ebong kwbangma tamo chikimo undertaking rogo, chakri rogo, chwng soi soi khe hisab khai agukjakya. Jemon Tripura tamo gas wi tongmani, aro chini borok mwkhang nukya. Kwbangma jaga tongo chwng, ebong aswk municipality o je chakri tlang tongmani, tamo kwbangma municipality wngkha, 14 ta, tamo 26 wng na. Chini total bwswk subdivision sa Tripura o? 23 ta. Hwnkhe duita bad khe Kanchanpur bai Gondasora, hwnkhe tamo simono Jompui, Korbuk, Kanchanpur bad khe. Aswk bad na. 23 ta ni bising aro le municipality rok le chini borok chakri mana nangma ta. Saimanya 100 point roster abo to tong kwrwi. Jate keno aro bo ta kormochari songstha hinwi tongnai rok bo abono wngkha fight khlaimani nukya ble. Kebo nukya bo. Hai wnglai tong ble. Hwnkhe a statehood ni kok to bad di, wng bisi bo borokni swngna no khorok bwswk chakri rwlangkha. Tamo khai Roman script twi kok kalai tongkha. Sanlai. Nwng agi khe tang pai tong sla. Aro cabinet asuklai phuru. Mebar babu satongo. NC, kaka NC soi khayo, sayo hwnwi satongo. Hwnkhe abo twi salainai si mansi ta, khe nwng asol jaga thangphuru kai boba se hwnkhe bahai wnglainai ba. Kintu recent nukjakha uko assembly o IPFT ni pokho hwnkhe to saklai kha borok je separate state naiya. Bogwi se abo hai separate state sano hinwi bogwi montri to chwng sai rwkha borok assembly o. Abo tei tam sana muchung. Aro to bo direct saka. Chwng Bamfront no uchched khaina bagwi se CPM no chwng separate state sano. A montri 2009 o ekdom bahai phan kwrwi khe bo. Aphuru kaisa kok sana muchungo David Murasing. First oro chwng Astabol ni a North Gate o puila dorna, angko dorna khailai phuru. Aphuru David Murasing sikla khoroksa bono. Tai kebo kwrwi kho. Keno a borok to aphuru bahai se maya kho. Bo khe sai tongkha. Chwng CPM no hotangna bai se alada raijo sano. Hwnkhe aro tongwi bo tulanai rok bo Mothani bisingo. Borok bo kaham khe khaya, bono thik khe jangri rom mankhamu, romya. Hwnkhe public omo swngno tong se, tabuk wnglai tong ble kwbangma nuk ble bongni. Aro IPFT ni wngko kwbangma sub division meeting wnglai tongo, bwrwi rok bo nuk ble IWFT rok hwnwi. Kintu tamo? Agi to chwng Dosor Babu no chaya chaya saka. Dosor Babu buini phatani borok tubui phaise chwng oro minority wngwi chini ha kwmao. Tabuk to educationally onek sound wngbai kha ble, o sound sute hai thokok mano.